Nihin thawngṭha a kan chimtu ding hi Bible Conference chungah cun a konglam kan chim pah lengmang ko nain Bible Conference i a kai kho lomi le cun nihin hi a hmu hmasa bikmi hna kan um sual ah tiah a konglam tawi tein thawngṭha chim hlan ah kan vun tuah ta lai. A min cu Pastor Hrang Lian Thang a si. Atu lio hi Texas i Mi A Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si. A chungkhar kong tawi tein ka chim ta lai i an nu hi a nupi hi a min ah Pi Ṭhanawn Zing a si. ICBC he kan i pehtlaihnak bik cun foinak cun ICBC i kan church chairman zong a rak ṭuanmi tleicia Pu Kepling Khengmual a nau fanu a si i amah zong hi MDiv a dih cang vemi a si. Pathian nih fapa pahnih an a pek an pek a pek hna i Thangpi le Lianlian an si. Cucaah cun an nupa te Thangpi nu le pa tiah auh khawh an si. I Pastor Hrang Lian Thang hi Hakha i Chin Christian University ah khin lecturer kum riat chung a ṭuanmi a si. I US ah hin Princeton Theological Seminary ah sian a rak kai i MTH New Testament in a dihmi a si. Princeton sianginn cu hikan kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei zong a rak kainak sianginn kha a si. I cu sianginn a dih le cangka tein atu i a ṭuannak Mi A Baptist Church nih hin kan sinah rak kan ṭuan piak ko, atu lio cu kirawk zong a ṭha rih lo tiah an ti, an tlaih i an sawm i cuticun an nupa farual te cu ka cun an um lio te a si. I atu tan ah hin ICBC Bible Conference ah hin hodah cawnpiaktu ah kan sawm hnga tiah pastor te nih kan i ceih tikah hin kan thinlung chungah hin amah hi hngarngeihnak nganpi kan ngei. Nihin Khrihfa nun kongah Paul nih a kan cawnpiakmi khamhnak thawngṭha he hin a kan cawnpiak khotu dingah hin amah hi a ṭha bik ko lai tiah kan sawm i cuticun amah zong nih dawtnak le zawnruahnak nganpi he a kan cohlan i a Khrihfabu zong nih lunglawm tein an rak thlah i cuticun nihin ah kan sin a phanh khawhnak hi si. Nizan ah lawmhnak bia ka khat te ka chimmi kan Khrihfa pa pakhat nih a lungtling deuh lo tu zing ah khan a ka chalhmi um. Bia na chimmi ka lungtling lo ti zei ruangah ka ti i kan i ruahnak nak in an cawnpiakmi a ṭha deuh te na ti. Cucaah a ṭha sai lo ding na ruah a ka ti. Ah, a si bak lo ka chim palhmi kan i lawmh tuk bia kan chim ah kan palh lengmang a si ko vei ah kan i lawmh tuk bia kha a si ko tiah ka ti. I atu tan ah hin a kan cawnpiak dingmi hi kan i ruahnak leng in cawnpiaknak no na kan kuat lai kan timi hmanh kha a rak kan kuat ciammam i a ṭha tuk i cauk lawn chuah usih ti tiang kha kan lung ah chuak i cuticun khi kan i lawmh tuk ah khin lawmhnak bia kan chim ah te khan kan chimmi kha si ti kha vun chim ka duh. Atu tan kan tlangtar he a vun kan cawnpiak i a donghnak i a vun funmi ah keimah zong ka thinlung chung bak i a ṭial ka vun i ṭialmi cu Paul cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le nihin Khrihfa nun timi cu Thiang Thlarau nih a hruai i dawtnak nih a mawnghmi nun a si tiah bia a hun kan funpiak i mah cucu kum saupi keimah ca zongah a tang lai tiah ka ruah i a cungah kan i lawm tuk. Atu cu thawngṭha chim dingah Bawi Khrih min in kan zapi tein kutbengh bu in vun sawm hna usih. Ka lawm tuk hringhran. Tutan a sunglawi tukmi caan sunglawi taktak a simi, a ngan taktakmi ICBC nan program ah kei zong nan ka telh ve. Nan ka dawt caah a si ko, nan ka tlaihchan caah a si. Nan cungah kaa lawm tuk. Zeizong vialte he Pathian remruat, Pathian khuakhannak a si lai tiah zong ka zumh. Keimah zong nih kaa rak ngaih tuk i nihi ca cawnnak i ka tuahmi vialte siseh, thawngṭha ka chimmi vialte siseh, hi conference chung i ka tuahmi vialte hi ICBC pumpak kho kan hngal hna lo nain hi conference ca lawngte ah kaa timhtuahmi lawngte a si dih. Tlamtling ten Pathian nih a kan hruai. A dih rih lo, tuzan hin a dih te lai i Pathian cungah hin kaa lawm taktak e a ka sawmtu Khrihfabu ICBC upa te siseh Khrihfabu pi nan cungah kaa lawm tuk. Cun hi bantuk caan ah lungtho tein a ka thlahtu Texas i ka ṭuannak Khrihfabu siseh ka ṭuan hawi Pastor Reverend Ṭha Cung Nung zong keimah um lo karah a re theihnak tampi lai. Hika hmun tein Khrihfabu cung le ka ṭuan hawi pastor cung zongah kaa lawm tuk ti hi ka han nan sin te ah vun chim ta ka duh. Tutan Bible Conference ka vun rat ve tikah hin pumpak in kaa lawmh tuk khunnak cu ka nun chung vialte atu ka chan a cheu tluk te ko ning kum 15 chung tluk Bible sianginn ah full time in ka umnak BTH ka kai lio ten ka sia te nih ka chung i invest an tuahmi vialte MDiv ka kai lio i MIT ka sia siamah te nih ka chung i an ka chimhmi vialte an ka ṭhithruaimi vialte Princeton nih ka chung i an ka tuahmi vialte Khrihfabu nih a ka trainmi vialte khi tutan Bible conference ah hin keimah zong nih ka ngakchiat lio ah ka rak duhmi thil keimah zong nih Pathian nih a ka pekmi a si deuh tiah ka rak ruahmi thil kha tutan ah hin pay off bantuk khin ka thinlung a um i kaa lawm taktak i Pathian cung zong hin kaa lawm tuk i hi thil minung lei in a tlamtlintertu Khrihfabu nan cungah hin kaa lawm tuk hringhran ti hi vun chim ka duh ko. Pathian nih phunphun in ka nunnak a dotdot lam a ka hruai i ngakṭah sianginn ah kum 14 chung ka rak um. Tutan ah hin ka chim awk si ko rua ti ka ruah i hi tluk minung tam taktak nan rak chuah tikah hin kaa lawm tuk i ka chim awk si ko rua ti ka ruah. Ngakṭah sianginn kum 14 ka um chungah hin nuhmei pahmei hna a si kho deuh he si kho lo deuh he fangṭhuam in ṭhangmi ka si. Hika chung zong hin HBC a rak simi nan si ahcun tampi nan i tel lai tiah ka zumh. Cuticun kum 14 chung vai ah fangṭhuam in a rak ṭhangmi ka si. Cuticun BTH ka kai chung zongah hin sual muihnak phunphun chung le a tlamtling lomi thil sining tampi chungah ka um ko bu zongah CCU ka si a siamah vialte nih an rak ka dawt an cungah kaa lawm tuk. Cun MIT zongah chambaunak tampi he sianginn a kai vemi ca a cawng vemi ka si cu chung zongah MIT ka si a siamah te nih hin an ka dawt tuk i Ka dih tik zongah hin CCU ka rak ṭuannak ka sia siamah te zong nih hin CCU le CACC nih hin an ka dawt tuk i khoika khoika kal lo le tan lo tein CCU ah caan a kan chim lai ti hin bia he an ka denh cia i khoika khoika kal lo tein CCU ah hin MDiv ka dih le cangka hin thong hnih hlei sarih in New Testament le research lei hi ka rak chim i mu cu ti te cun ka rak ṭhang i cu lio caan zongah Hakha ah Peniel tipil Khrihfabu nih a kanmah pastor min ten HBA ah minister kan in halpiak lai i kanmah pastor min ten lutchuak ti hin senior pastor nih a rak ka len i cuticun Peniel Khrihfabu zong nih hin an ka dawt tuk i America Asia an ka sok tik zong ah hin Princeton ka rat tik zong ah hin zei khi si lo Princeton nih hin an ka dawt tuk i Presidential scholarship in zeizong vialte an ka cawm pin ah hin ka nupi le ka fale ratnak kong tiang zong hi anmah nih an thokmi si. Zeizong vialte a herhmi hi a ka tawlrel piaktu an si. Ka professor te zong nih an ka dawt. Ka dih hnu zongah mi e Baptist Church nih ziah matiam ko mi cu ziah um chung seh tiah a te te hin an ka leng i tu zong hi mi e Baptist Church ah ka vun ṭuannak hi si. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun Pathian nih ka nunnak a dotdot in a ka hruainak vialte kha atu ah hin a tawinak ten ka vun chim ta nak a si. Pathian nih hin zeitindah lo ah chuak i lo ah ṭhang i ngakṭah sianginn ah kum 14 ummi kha pa ka ngakchiat lio a ka hmumi nan um le kha pa kha ni khat khat ah hi bantukin minung mah vialte hmai ah Bible conference Laimi lakah a ngan bik Bible conference pakhat hna ah hi bantukin bia a chim te lai ti hi nan rak ruahmi cu si lai lo ti ka ruah. Natein Pathian nih Pathian caah cun zeipaoh a si kho ko timi a vun langhnak si ka lawm tuk hringhran. Bible conference chungah a kaimi hi tlangpi in minung 200 hrawnghrang kan si. Cucaah cun a kai lomi caah kan conference i kan cawnmi fak khun in ruah ding ah ka vun chuahpimi biatlang vannak zongah ka tuah i ka biadonghnak zongah ka tuahmi thil te kha ka hin minute pahnih thum ah ka vun chim ta lai. Zeidah kan cawn timi kha tilo cun a pam tuk sual lai. Member thong thum leng simi 200 lawng nih theih kha cu. Tutan ah fak deuh khun in kan cawnmi cu tampi nain fak deuh in ruat ṭi hna u sih tiah kan timi cu Paul khamhnak kong cawnpiaknak le nihin Khrihfa nun kong ah hin Paul nih a cawnpiakmi a biapi tukmi cu kan theih zungzal bantukin zumhnak hi si. Having faith, Mirang cun zumhnak ngeih timi hi biapi tukin Paul nih a cawnpiak i cucu Khrihfabu nih kum thong hnih tluk chung a kalpi a chim lengmangmi a si. Cu bantukin Paul nih zumhnak timi biafang a hman tik le zumhnak kong a chim tikah hin zeitik paoh ah fak ngaiin Paul nih a chim chih zungzalmi cu zumh awk tlak sinak hi si. Being faithful, faithfulness, zumh awk tlak sinak, kan Bawipa cungah zumh awk tlak sinak cucu a chim chih lengmangmi timi hi a fak ngaiin kan vun chimmi cu si. Pahnihnak ah kan chimmi cu khamhnak hi a si. Khamhnak co kan ti lengmangmi, receiving salvation, kei cu khamhnak ka co, khamhnak co cangmi ka si tiah kan i nuam tuk i zungzal nunnak khi kan thih hnu zungzal nunnak tiang aa ruahchanmi, aa lawm tukmi kan si lio caan ah hin Paul nih biapi ngai in a chim zungzalmi cu cu khamhnak chungah a nungmi kan si timi, living in salvation timi, khamhnak chungah a nungmi dawh kan si. Cu khamhnak inn chungah zeitindah kan nun awk a si timi hi Paul nih fak ngai in a chimmi hi kan hmuh. Cun pathumnak ah kan vun cawnmi cu Paul nih hin vuikhatnak i thlen timi silomei, a vuikhatnak minung kan i thlen i a vuikhatnak i thlen timi conversion movement te khi, event te khi biapi ngai in chim hi amah nunnak zongah lamkaltu cauk kan rel tikah Paul lungthlennak kha biapi tuk ah kan chiah. Cu bantukin Paul nih a cakuat 13 chung ah hin kan zoh lengmang tikah hin Paul nih hin zumtu nunnak hi aa thleng lengmangmi, dong loin aa thleng zungzalmi, Jesuh Khrih lawhnak lei ah a ṭhang zungzalmi kan sinak kong hi Paul nih fak ngai in a chimmi hi kan cawnmi cu si. Cun Paul nih hin fakpi in i zuam u ti nihin zong hin kan vun chim lai. Nan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in ṭuan ko u ti tiang a kan cawnpiaktu si. Work hard, fakpi in i zuam u, ṭuan u tiah a kan titu a si nain hi lio caan ah Paul cawnpiaknak a kan philh deuh rua, kan pape lo tuk sual rua tiah ka ruahmi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak, Thiang Thlarau nih a hruaimi zumtu, spirit led life, Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak hi vawlei ah vawlei a kan teiter khotu a si bik lai timi Paul cawnpiaknak hi palinak ah kan vun chimmi cu si. Cun biapi taktak in a donghnak ah kan vun chimmi cu Paul cawnpiaknak ah hin a biapimi lawng tein si dih ko sihmanhsehlaw a biapi cio dih ko nain a cheukhat cu zungzal caah a um lo zongah a poi lomi thil tete khi tampi um ve. Natin Paul cawnpiaknak chungah hin a biapi tuk i a um lo ahcun pumpak nun zong hi a rawk dih i a tla dih i a um lo ahcun Khrihfabu nun zong hi a rawk dih i aa ṭhenṭhek dih timi Paul cawnpiaknak, zumhnak te hna, ruahchannak te hna, dawtnak te hna, cu lakah a ngan bik dawtnak, dawtnak nih a monghmi nunnak, dawtnak nih a monghmi Khrihfabu Paul nih zeitluk in dah um lo awk a ṭha lomi ah a chiah timi pawl hi tutan Paul nih a cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le Khrihfa nun kong ah kan vun cawnmi cu a si ti kha minung hi vialte a thong nawn kan si men lai bia in kan khat dih i cute cu vun chim ta lo cu tiah ka sia vun herh i ka vun chim ta. Zei si hmanh ah kan fale nih vun ka kah piak hna seh law. Pathian ṭuanmi ṭuanchuah tiin aa dawhnak in kan vun ti lai i tutan kan tlangtar hi tunai ka chimmi panga chungah a lut dih ṭhiamṭhiam lai. Conference chungah ka chimmi zong aa nolhmi bantuk a lomi a um pah lai. Work out what God works in. Pathian nih na chungah a ṭuan cangmi kha work out tuah, chuak lakin ṭuan timi Pathian ṭuan ciami kha chuak lakin ṭuan tlangtar in cucu tu thazaang lak ṭi dingin kan vun sawm hna. A vun sau deuh sual si zongah vun ka ngaithiam u law Bible conference zar a si caah a sau le a tawinak hin a rak biapi deuhmi cu Pathian thangṭhatnak kan rat tikah hin Pathian sunparnak kan pek le kanmah vialte zong hi thlarau thazaang nunnak ah lungthin thazaang thar he kan kir ding Pathian kan naih khawhnak ding hin a kan hruaitu si hram ko seh ti hi vun chim ta ka duh i cathiang ka vun rel lai. Filipi dal 2 cang 12 in cang 16 tiang te kha kan rel hna lai. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin u ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Makha Mirang in works in ka timi cu si. Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal makha work out nan tuah lai tiah timi kha si. Hleilinak zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang loin ṭuan u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih ni ah nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte le kaa zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a lang lai a ti. Mah te hin thazaang kan la ṭi hna lai. Atu i kan relmi hi ka vun rel bantukin cucaah timi bia bakin aa thawk. Baibal kan rel tikah zei bantuk ca kan rel tik paoh ah bia kan ngaih tik zongah cucaah timi kan hmuh a si ahcun a fiangmi cu zeidah a rak chim timi cungin khan chimmi a si peng. A chim cangmi kha zoh ṭhan lengmang a hau. Hika zawn ah cucaah a ti hlan ah Paul nih a chimmi ka rel lomi cu zeidah si ti ahcun kha dal hnih caang ruk in caang 11nak tiangah khan Bawi Jesuh Khrih kong kha a chimmi si. Bawi Jesuh Khrih kha vailamtahnak i a thih hlanah vawlei i a rat hlanah van sunparnak ah a rak um cang i vawlei i a rak rat hlanah a rak um cang i Pathian tluk sinak a ngei ko nain vawlei ah sal sinak tu kha aa lak i cuticun vailam cung thihnak tiang kha nawl a ngai i cu ruang thengtheng te ah cun Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik a pek ti kha Paul nih a vun chimmi cu si. Kha a vun chim dih kha mu vawlei a rat hlan ah van ah pa Pathian tluk sinak a ngeimi kha amah le amah kha aa lawnter dih i self emptying an ti cu amah le mah kha aa lawnter dih i Pathian tluk si duhnak kha hramhram in i cuh loin vawlei ah sal sinak tu kha aa lak i vailam cung thihnak tiang kha nawl a ngeih ruangah Pathian nih cu ruang thengte ah cun a cawi a thihnak in a dong lo a cawi i min vialte lakah min cungnung bik a pek ti kong kha a chim i cucaah timi nih hin cucaah cun ka langhter duhmi cu cucaah timi nih hin zei le zeidah a peh ti ahcun kan cawnnak chung zong kan chim lengmang mi Pathian nih Khrih vailam cungah a kan limpiakmi a tuahmi indicative Pathian nih a kan tuahpiakmi le Cuticun a kan tuahpiak cang caah zeidah kan tuah lai timi tuah fialmi imperative ti Mirang nih an ti. Tuah a kan fialmi karlak biapehtu kha si tu kan relmi aa thawknak kha. Cucaah cu nannih Filipi Khrihfa mi hna, Filipi khua i ummi zumtu ka dawt le hna ti Paul nih Khrih nih toidornak lungthin in sal sinak tu kha aa lak i vailam cung thihnak tiang Pathian nawlngaihnak ruangah Pathian nih sunparnak a pek i cu bantuk lungput cu nannih zong nan ngeih awk a si. Hi Khrih sining zohchih in hitihin nan nun awk a si ti khi Paul nih chim a vun thawknak a si. Cucaah cun pakhatnak ah caang 12 caang 13 khi a caang teten kan vun zoh ta lai i nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang in ṭuan ko u tiah ka hin caang 12 le caang 13nak ah Paul nih a kan ti. Zia kan cawnnak ah khan Pathian vel thawngin Khrih chungah kan zumhnak Pathian vel ruangah Khrih chungah kan zumhnak thawngin khamhnak timi kong kan cawn. Cuti si ahcun hika hin Paul nih nan khamhnak a tlin khawh nakhnga a ti ko cu. Ziah Pathian nih a kan pekmi khamhnak hi a tling lo ma? Jesuh Khrih nih vailam cung i a tuahmi hi a tling rih lo maw? Kanmah tein maw kan i zuam cuahmah lai i kan khamhnak hi kanmah tein maw khamhnak kan i ser lai? Kan i zuam, kan i zuam, kan i zuam lai maw minung nih hin khamhnak hi kan hmuh khawh lai ti bantukin vun ruah sual a foi ngaingai. Kan cawnmi vialte Pathian vel kan chim lenmi vialte zong cu ta zia zeidah si kun? Pathian vel thawngin Pathian vel ruangah kan ti lengmang mi tiah vun rel sual a foi ngaingai mi si ṭha ten zoh hmanh u. Nan khamhnak a tlin nakhnga ther le phang in ṭuan ko a ti. Natein hi kan fian khawh nakhnga ding ca hin a tlawm bik ah thil pahnih kan zoh ta a hau. Pakhatnak kan zoh dingmi cu zeidah si ti ahcun Paul nih a timi cu ka hin ka dawt le hna a ti cu my beloved a ti. Ka dawt le hna timi cu zumlotu khamhnak a co rih lomi khamh a hau rihmi hna sinah Paul nih zeitik hmanh ah hmang bal lo. Khamhnak a co cangmi, a zum cangmi Khrihfabu chungah a um cangmi an si ti kha a fiang bakmi si. Nawl a ngai zungzal cangmi a ti cu Paul nih nawl nan ngaih zungzal bantukin a ti. As you have always obeyed a ti kha nawl a ngaimi ṭha ten Khrihfabu chung i Paul nih a dawt tukmi hna, a tlaihchan tukmi hna, Paul zong a daw tukmi zumtu khamhnak a co cangmi an si ti hi kan fian lo a si ahcun mah kha khamhnak hi kanmah ten kan i zuam lai kan hmuh lai ti bantukin vun i hrilhfiah a foi ngaimi Bible a si Paul bia he. Pahnihnak ah fiantertu pakhat cu zeidah si ti ahcun nan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in ṭuan u timi work out a timi work out a timi nih cun zei nih khin dah cu work out cu a fianter ti ahcun caang 13nak i tunai i God works in timi Pathian nih nan chungah a ṭuan zungzal ko a timi cungah khan aa hngatmi a si. Pathian nih kan chungah a ṭuan ciami kan chung Pathian nih vailam cung i a lim ciami khamhnak a co cangmi kan sinak kha cucu kannih nih gym ah kan kal i workout kan tuah bantuk khan cucu kan khamhnak kha workout tuah ve ding Paul nih a kan chimhnak a si. Workout timi biafang rengreng cu thil pakhat khat lim a dih dongh tiangin kalpi khi a si cu. Ka te khin mirang rel mi cun rel kho law tu he hmaikum lei tu hnu kum hra hnu hrawng nan ka sawm ṭhan si ahcun Greek biafang le mirang biafang telh ti loin vun chim khawh kaa zuam lai i kan thiam ruangah khan si lo, Pathian biatak kha kan fian khawh deuh nak ding a si ahcun tiah kan vun tenh chih lengmang nak kha si. Kan vun luan deuh nak zong kha kan ngaithiam u law. Cucu a um cangmi thil kha, thil pakhat kha lim a dih dongh tiangin ṭuan chuah kha kha work out timi, ṭuan tuah u a timi cu a si ti hi ka vun langhter duhmi cu a si. Cu ti a si ahcun nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ṭuan tuah u a timi hi tutan kan Bible conference zongah kan chim lengmang mi he zeitindah aa pehtlaih i hi bia Paul nih a chimmi nih hin zeidah a chim duh ti hi kan vun zoh ta hmenh hna lai. Bible nih khamhnak a chimmi hi kan zoh tikah tutan ah hin zapi lungfian awk in ka vun ti ṭhan mi thil ti mi next slide khan khamhnak kong kan chim lio ah khan kan theih bantukin Paul nih khamhnak thawngṭha a chimmi hi a luancia i Bawi Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi thil vialte a luancia zong kha aa tel dih kan rak ti. We have been saved from the penalty of sin. Sual dan tatnak chungin khamh kan si cang timi lim cangmi kong hi Paul nih a cawnpiak bakmi si. Cu ve bantukin khamhnak kong a chim tikah hin atu we are being saved from the power of sin. Atu khamhnak kong kan chim tikah hin sual dan tatnak in khamh kong kha si ti loin sual ṭhawnnak, the power of sin chungin a kan khamh timi hi Paul nih a chimmi cu si. Cun pathumnak ah hmailei a tling te dingmi khamhnak kong kan timi cu we will be saved from the presence of sin. Sualnak hrimhrim um ti lo i a tlingmi khamhnak kan hmuh te ding caan kha a hngakmi kan si. Paul nih khamhnak kong a chimmi hi a luancia khamhnak kong a chim caan um i atu i khamh lio cu amah mi sual ṭhawnnak chungin khamh cu amah mi kan sinak kong zong a chim caan um i hmailei a tling te dingmi sunparnak a kan pek te lai dingmi khamhnak kong a chim caan zong khi a um i cucu Cathiang kan rel tikah khamhnak kong a vun phanh tikah lungfim ten kan rel a herhnak cu a si. Atu i Filipi dal hnih cang 12 in cang 16 i kan relmi hi atu present salvation kong, sual ṭhawnnak, the power of sin chungin khamh cuahmah mi kan sinak kong Paul nih a chimnak zawn a si ti hi ka hin kan vun fian a si ahcun a vun tluang ngai ko lai tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih nih a lim cangmi khamhnak he khan zeihmanh aa kalhnak um lo i nihin ah sual ṭhawnnak chungin khamh cuahmah mi kan sinak kong Paul nih a chimnak a si ti hi kan theih si ahcun hi Baibal caang nih hin kan lung a kan tuai lai lo i nihin thawk cun kan lung zong hi a fiang lai i kan ca hin a ṭha tukmi sullam ngei lai tiah ruahchannak ka ngei. Pathian nih hin Paul nih a chimmi cu cunglei in hin van in hin a kan zoh sawhsawh lo, kan chungah rian a ṭuan zungzal a ti. A chimmi te kha ka rel ta lai mu. Pathian tinhmi kha nan zulh nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga ti cu, lungthin zong nan ngeih khawh nakhnga, phundang in kan chim si ahcun a duhnak tuah duhnak kan ngeih khawh nakhnga ca zongah amah kha a duhnak kha kan tuah taktak khawh nakhnga ding ca zongah Pathian hi kan chungah rian a ṭuan zungzal ko timi kha Paul nih ka hin a vun kan chimhmi ruang a kan chimhmi cu si. Cu ruangah dawkaw conference chung vialte zongah zeitik caan poah ah Paul cawnpiaknak kan chim tikah hin Pathian vel kong fak ngai in kan chim lengmang nak hi si. Amah nih hin kan chungah rian a ṭuan lengmang timi hi kan chim zungzal mi si. Ka zawn hin Paul nih, next slide please, ther le phang lengmang in a ti tikah hin khi zeipi dik a vun lo i ti kha, ther le phang lengmang in a timi kha khi zei kan ti lai, mi hrem a hmangmi hna, mi thah a hmangmi hna khi kan ṭih hna i kan ther kan phan bantuk, phun khi a vun chuak kho. Ther le phan timi kha mah ruang khan biafang kha ka vun langhternak kha si. Trembling fear. Fear timi cu kan theih bantukin Bawipa ṭih si lo mei, ṭihzah. Khakha Paul nih ka hin dantat a hmangmi, hrem a hmangmi, thah a hmangmi hna, Kawlram te hna ralhrang kan ṭih hna zan i uico bo paoh i ther le phang in kan um hi lukup tha zuan paoh in ka ther peng. Keimah zong ka si cu US ka phanh kan kum khat chung hi ka ther peng. Mah kha Kawlram in ka rat tik ah khan. Ther le phang in a ti tikah hin zeidah a chim duh kan ti si ahcun pakhatnak cu a thiangmi le a lianngan tukmi Pathian khakha kan chungah a um cang caah hin cu kan chungah Pathian Thiang Thlarau a um timi upat hmaizahnak he awe and reverence kan ti lai. Cucu aw Pathian a lianngan tukmi, a thiang tukmi Pathian ka chung a um cang i kei cu cahcun hi ka nunnak ka pum hrimhrim hi aw ti ralring ngai upat hmaizahnak he nun khi cucu pakhatnak ah a chim duhmi a si. Pahnihnak ah mah derthawmnak i hngalin thawngṭha he aa tlakmi nun ningin nun a biapit tuknak hi ruat buin nun hi chim duhmi a si an ti. Zeicah Paul nih dal khat atu Filipi dal khat cang 20 le cang sarihnak khan Filipi cakuat vialte a hramthok tiang in a dongh tiang i a muru a chim. Zeidah chim tiah cun ka rel hmanh lai. A biapimi cu hitu hi a si a ti. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si a ti. Khakha Filipi thiamsang pawl nih an zoh lengmang i mi hihi Filipi cakuat i a muru bik si an ti. Thawngṭha he aa tlakmi nun ning in nun hi zeitluk in dah biapit, the seriousness ti, the seriousness kha, the seriousness of responsibility. Thawngṭha he aa tlakmi nun ning in a life worthy of the gospel kha thawngṭha a ngan tukmi, a sunglawi tukmi he aa tlakmi nun ning in nun zeitluk in dah vei ah khi a biapitnak seriousness kha a sawhsawh a si lonak kha ruat buin nunnak kong kha chim duhnak si an ti. Pathumnak ah Bawipa pekmi rian ka tlamtlinh lo ahcun ka Bawipa hi aa lawm sual lai lo i a ngaihchia sual lai ti i ralring tein obedient respect ralring tein upatnak he kan nun caan hman ding kha ka hin chim duhnak a si ti an ti. Cucaah cun Paul nih hin tu chun ah hin ICBC Khrihfabu zong pakhatnak ah a kan zuamcawhmi cu kannih tah kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan maw ti hi si ko cu. Kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan taktak maw? ICBC zong kum 20 le kum khat chung kan um i US Khrihfabu lak zongah hmasa pawl kan si, a ngan bik pawl kan si. CBC USA zong a khuh chilh dih tu mifim lawngte, cathiam lawngte, mi mak lawngte umnak si kan ti lio ah hin a biapi tukmi kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan maw ti hi Paul nih pakhatnak a kan halmi cu si. Kan chungah rian a ṭuanmi Bawipa hi kan upat kan hmaizah maw? Thawngṭha he aa tlakmi nun ning in nun zeitluk in dah a biapimi thil le a nganmi thil si hna hi kan ruat lo tuk sual maw ti hi. Bawipa khinhmi rian hi ka tlamtlinh sual lai lo, ka Bawipa hi a ngaihchia sual lai tiin ralring te le i biatak tein Bawipa rian kan ṭuan maw? Khrih salṭha kan si maw ti hi pakhatnak ah Paul nih a kan zuamcawhmi a si. Pahnihnak ah caang 14nak zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i al lo lengmang lo in ṭuan u a ti. Kan khamhnak caah kan ṭuan kan ti tikah hin thil ngan pipi caan khatkhat ah hmunhma pakhat khat ah a lian ngan tukmi thil va tuah theng khi chim duhnak a si lo. Tahchunhnak ah khamhnak ka co cang vun ti i kei cu khamh cangmi ka si ti hawi he aa lo lo tuk pin i thuamh i aih le mit au le ṭhut dir le mi nih zong a nih lo phunphai kei cu ka piangthar cang ti pungsan i khuazei maw ti um zong khi a va si lem lo. Civui ngan pipi thengmang i conference ngan pipi thengmang i phundang ngai in pi kong tuk in tehte va khan lengmang zong khi a va si theng lo. Zarhpini caan thengmang i phundang tuk in hlasak le va lam phun le saṭal va thoh tuk zong khi a va si theng lo. Zei rian nan ṭuan hmanh ah nan inn chungah, nan coka ah, nan innpi ah, nan ihnak khaan ah, nan company ah, nan office ah, nan sianginn ah, nan rianṭuannak si inn ah ṭha nan ṭuanmi zeizong vialte ah khan phunzai lengmang lo te le bia i al lengmang lo tein ṭuan u kha khan a lang dingmi a si ti hi Paul nih a kan chimhmi cu a si. Phunzai timi rengreng hi phunzai le bia al hi zeidah si kan ti si ahcun grumbling timi gongosmus an ti. A rengreng ah lenglei in va phunzai tuk lo zong ah khin chunglei in rak tlok ngai khi aa tel cu. Chunglei ah khi phusup phusup ti zai lengmang, rian ṭha ṭuan zong ah zai lengmang, i pumpek deuh zong ah zai bu peng in i pumpek. Mah kha bantuk biafang kha si kha kha zai a ṭha lo ngai. Zai a ṭhat lo tuknak cu Korin cakuat pakhatnak dal hra caang hranak khan Paul nih zeiti Israel mi hna kha ramcar chung i an kal lio ah khan a cheukhat kha an zai lengmang i an phunzai tuk i zeisi thihnak vanmi a ra a thah hna ti cu a thah bakin mu phunzai a ṭhat lonak mu phunzai tuk hi thihnak si phunzai deuh mi cu nan ni deuh tinak si i bia i al lengmang a timi disputing zong hi khakha phunzai chunglei ah a um lengmang mi chunglei i ti leng ah chuah tikah kha pawl kha bia alnak kha chuak i cucu Khrihfabu ah lungrualnak a ve a hrawktu a si. Phunzai lengmang bu le bia i al lengmang bu cun zeitluk kan ngan zongah zeitluk kan rum zongah thil pipa tuah khawh si bak lo, rianṭuan khawh si bak lo, i hruai khawh si bak lo ti hi cucu a tak in kan hmuhmi a si. Cucaah cucu Jesuh Khrih lungput he aa ralkah tuk ti kha dawkaw Paul nih a langhter duhmi si cu a cung i a chimmi kha. Jesuh Khrih cu a hmaika vailam cung thihnak um ko nain dawkaw cu zong cu dai tein phunzai lo tein phunzai lo tein dai tein vailam cungah a thi. Zeicah? Pathian program ah khan aa ap. Khrihfabu zong hin kan i pumpek deuhdeuh, kan zai deuhdeuh a si ahcun kanmah zong chunglei taktak ah kan tem i kan rianhmi hna, rian kan ṭuanpiakmi hna zong an tem, kan zai a thei lengmangmi hna zong an tem, thil ṭha kan tuahmi vialte kha kan phun kan zainak nih a hrawh ṭhan dih. Cu ruangah dawkaw Paul cawnpiaknak a biapi tukmi cu zahan nizan zong i kan chimmi kha doing hi a si hmasa lo ee, becoming a si hmasa ti kha kan chim lengmangmi si. Nangmah hrimhrim kha Thiang Thlarau nih a hruaimi, Jesuh Khrih he aa hawikommi, Thlarau he hawikomhnak a ngeimi na si taktak hnu ah khan na ṭuan ning dan kha doing kha a hmaan i na phunzai ti lo, naa lawm, na tuahmi te khan lungdai tein na tuah i mah tikah an hmutu hna zong thazaang an la an i lawm ti hi ka hin kan vun hmuh colhmi cu si. Filipi khua Khrihfabu zongah khat le khat an i pehtlaihnak lungrualnak a hrawktu bik hi pakhat aa telmi cu hi phunzai le bia i al hi a si ti hi a fiang. Phunzai lengmang buin zei thil pipa hmenh tuah khawh a si lo. Atu zong ah hin Paul nih pahnihnak ah a vun kan halmi cu na phunzai tuk ve sual maw ti hi Paul nih a kan halmi cu si. Na lung chungin ta leng langpin bia na al len lo nain na lung chungin na phunzai tuk sual maw? Na Khrihfabu hruaitu hna kongah na zai tu a tam deuh tuk sual maw? Music tumtu hna le hla hruaitu pawl kongah na zai a tam deuh tuk sual maw? Thawngṭha sau deuh ruang hna ah na zai duk tuk deuh sual maw? A fel deuh lomi member pawl kong na ruah hna na zai tuk sual maw? Na nunnak in na tonmi thil kong ah na zai tuk maw? Na chungkhar zongah na zai tuk deuh maw? Cucu kan i hal a herh cang. Paul nih a kan cawnpiakmi cu zei na tuah zongah phunzai lo tein tuah. Pathian hi rian a ṭuan ko dah kaw, na zum lo dara zia na zai lengmang. Pathian nih a ṭhami hi a ṭuan ko. Ca cun zeicahdah na zai lengmang? Zeicahdah bia na nih al lengmang? Ti kha Paul nih pahnihnak ah a kan zuamcawhmi cu si. Pathumnak, vawlei ah arfi bangin ceu u a ti cang 15 le cang 16nak mu. Hrokhrolnak hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u a ti. Phunzai lo le bia i al lo tein rianṭuan a kan fialnak cu sualnak ngei lo le a thiangmi kan sinak hnga caah a si. So that a ti cu Mirang in you may be blameless and innocent children of God without blemish. Sualnak ngei lo blameless bak a ti ko. Mah cucu zeidah si tiah cun Khrihfabu chung kan i pumpeknak rian kan ṭuannak ah hin lenglei hrimhrim in kan nun zohnak in mi nih sual phawt lengmang awk khin kan um ding a si lo ti khi si cu. Mi nih sual phawt lengmang awk in kan um ding a si lo lenglei hrimhrim in ti khi a chim duhnak si ko. Innocent a timi zong hi chunglei sincerity of heart chunglei thianhlimnak kha si. chunglei lungthin thianhlimnak, chunglei zongin mi nih hmuh khawh lomi chunglei zongin thiannak ah khan kan ṭhan awk a si. Mi nih hmuh khawhmi lenglei zongin sual phawt awk lengmang in na phun na zai lengmang, bia na al lengmang ahcun mi nih sual an in phawt ṭhan lengmang. Kha bantuk khan lenglei zongin sual phawt awk um loin um u tiah Paul nih a ti. Hiti ka ti tikah hin maw, ah ti si ahcun ziah hodah cuticun sual phawt awk um loin a nungmi cu um kho lai tiah nan thinlung chungah um ko lai. Paul nih a chim duhmi kha a chim duhmi tiang te lawng kha kan ruahpiak hau. Lenglei zongin mi nih ti lengmang awk in sual phawt lengmang awk in um lo ding kha a kan fial bakmi si ko cu. Cun chunglei a lang lomi zongah thianghlim ten lungthin thiang ten kan umnak kha Paul nih a kan fial lengmangmi a si ti hi ka hin pathumnak ah kan vun chimmi si selaw Paul nih amah chan cu zeitin dah ti hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan a ti. Cu chan ahcun Paul nih zeitin dah ti arfi bangin ceu u a ti. A ṭhat ning hi hrilhfiah cian a kan lehpiak cu shine as light in the world. Zeicahdah hrilhfiah cian ka ti ti si ahcun mi hi light timi Phos-teres timi hi light timi Greek nih light an timi si sawh phos timi si sawh si lo. Genesis dal khat nak i Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser lio i light a timi ceunak ngan pipi pawl nika thlapa arfi te pawl a ser hna i luminaries timi khi ceunak ngan pipi nika thlapa arfi te hna pawl bantuk khi khi bantuk khin ceu u timi si. Phayawng dai ceu sawsawh bantuk khi chim duhmi si lo, meifar ceu sawsawh bantuk ceunak khi chim duhmi a si lo ti kha ka vun langhter duhnak cu si. Nika thlapa arfi bantuk in ceunak hram, ceunak kengtu vawlei a ceuhtu nan si awk a si ti hi Paul nih cucu Filipi khua zumtu hna a vun chimhmi hna cu si. Zeitindah cucu kan ceu khawh lai? Amah Paul lila nih a ti ko. Tunai zongah hla kan Khrihfa hlabua kan sak kha nunnak bia kha kan i ken lai by holding fast to the word of life. Nunnak bia kha kan i tlaih lai lo mei Pathian bia kha kan i tlaih lai. Cuticun dawkaw vawlei caah vawlei cu kan ceuh khawh lai cu, vawlei caah ceunak phortu, ceunak kengtu kan si khawh lai cu a ti. Kan ceunak cu nunnak thawngṭha bia fek tein kan i tlaih i a muimi vawlei ah cucu kan phuannak thawngin kan ceunak cu a si lai ti hi Paul nih a chim. Nihin nihin ah tin ta kan nih cio zong hi Khrihfa kan sinak a sau cang si kaw. Cheukhat cu kum 60 leng Khrihfa si cangmi zong kan um lai. Kum 70 leng si cangmi zong maw kan um lai. Kum 15 maw kum 20 maw. Nihin ni ah hin ceunak a phortu kan si maw si lo. Muihnak a chuahpitu, vawlei a muihtertu dah kan si timi hi a biapi taktak. Nang he naa hrin ṭhan taktak maw, khamh na fiang taktak maw tiah kan i ti ahcun kan i si dih lai cu. A ruang cu naa hrin ṭhan lo ti cu hmanh pasal cio kan duh cio lo cu. Ahcun kan i sik dih lai ca hin nan zeitindah kan i hal khawh ti ahcun ceunak na phor maw? Muihnak dah na phor? Cucu ka hin Paul nih a kan zuamcawhmi a si. Biatlang vun kawm tuah hna usih law, biatlang kawmnak in kan chim si ahcun a tawi biknak cun Paul nih hika zawn i a kan sawmmi hi vailam in vawlei ah tiah from cross to cosmos tiah kan ti khawh. Zeicah kan relmi hnulei ah khan ummi cu Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak in aa thawkmi si atu kan chimmi kha Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak in zeidah dongh vawlei ah arfi bangin ceu u timi kong a si. Cun vailam in vawlei ah ceu ding kha Paul nih a kan chimhmi si. Khrihfa hi vawlei ah hin passive quietism an timi hna pawl zei let go and let God um ko seh Pathian nih tuah ko seh ti thlahuar in a ṭhu sawhsawhmi hi Paul cawnpiaknak a si lo ti hi vun chim ka duh. Cucu Pathian nih tuah ko seh va um ko seh ti a ṭhu sawhsawh ding kan si lo. Vawlei ah hin Pathian hi kan chungah a ṭuan cangmi ruangah hin cucu work out a tuah ding kan si. Leng ah chuak lakin a dih dongh tiang cucu a ṭuantu ding rian kan ngei ti hi cucu Paul nih a kan chimhmi a si. Kan ṭuan cu kan chungah Pathian nih a ṭuan ruangah a si ti hi tu chun ah kan chimmi cu si. Phunzai kan ngol cu Phunzai kan ngol cu ceunak phortu kan si khawh nakhnga caah a si. Kan phunzai lengmang bia bia kan i al lengmang si ahcun ceunak hi kan phor kho bal lai lo. Nunnak bia fek tein kan i tlaih a hauhnak cu nunnak bia fek tein kan i tlaih a hauhnak cu vawlei nih ceunak a hmuh khawh nakhnga caah a si ti hi cucu Paul nih nihin ah a kan chimmi cu si. Cucaah cun Khrih ah nu le pa u le nau hawidawt vialte hna tukum kan Bible conference hi tuzan dih in cun a dih cang lai thaizing in cun kan cawnmi a tam ngai kan philhmi a tam ngai lai ti cu a fiang. Nain hi thil tal hi cu i seh chih hna i cinken hna usih ti ka duh ngaingai. Paul nih a kan chimh bantukin Pathian pekmi khamhnak kan chung a um cangmi hi chuak lakin a dih dongh tiang ṭuan ding hi Paul nih a kan sawmmi cu si. Cucu workout a kan tuahtermi cu a si. Cu khamhnak chung nunnak lamthluan ah phunzai le bia i al lengmang hi ngol deuh tuah hna usih law kan hngal hna lo maw? Ka cu pastor te zong hamah kong pakhat hmanh kan i ruah mi um lo. Bible kha ka chim bia si. Phunzai le bia i al lengmang hi vun ngol deuh tuah hna usih law nunnak bia fek tein i tlaih i vawlei ceunak pek ding rian kan ngeihmi kong tu hi zeitindah hi nunnak bia hi fek tein kan i tlaih lai i vawlei hi ceunak kan pek lai ti tu hi tam deuh in kan ruah ahhin zeidah lawh hnga ti hi Paul nih tu tuchun ah zumtu vialte a kan zuamcawhmi a si. A ṭhami um si ahcun Bawipa sunparnak caah si ko seh.